ИттлагӀа долаш дола баб. باب من الدين الفرار من الفتن. Бусалба нах башха а баьнна, бусалба наха юкъе фитна чу а этта, цу тайпара моттиг хинна а хинна, Даьллахь, мичахьа фу де деза ца а ховш висача, лоравалар цу хӀамах, яхаш дола дакъа хилар из, из а дина дакъа да. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، Пайхамара аьлар: يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم. Цхьа ха йоагӀаргья, бусалба сага эггара дикагӀа бола боахам жа долаш. يتبع بها شعف الجبال ومواقع القطر, хьал лоамашка а, юрта йисте а, ший жа лорадеш из валар эггара цунна дикагӀа долаш цхьа зама йоагӀаргья. Сенна ваха из жа ийца цо хьал лоаман цу юкъе чу, يفر بدينه من الفتن, вот уж фитнаташ чудаларах динах вад. Цу юкъе эггара доккха дола фитнат да ваххабистий фитнат, масала. Ва дӀахо дӀа бусалба наха юкъе кӀезига ши зерат бийсаялари, ши маьждиг, из временно хьа меттадоагӀа дола хӀама да, а укх метташка дийца уж бе, вот уж тобаш. Масала, шиитий фитнат, муржиатий, уж дӀа ма бий, муӀтазилаташ, муржиаташ. Тахан зама хьалаьцачул тӀехьагӀа шиитий фитнат де, ваххабистий фитнат де, ахьбаший, хьабашитий цар фитнат де, дӀахо ихван муслимин фитнат да, фактически ваххабистий фитнат кӀезигагӀа дац шоана цар фитнат, дукха даха шоай лоралелаш яхаш васкеташ ба, арахьа воккхагӀа бараш. ХӀана, уж дӀачубаьннача метташка цар акхар дер ца дер хьаду шоана, шоай политика цар хьаоттаду шоана. Вот уж фитнаташ, амар-нахьи де вӀаштӀехьа ца а доалаш, кӀалвисачул тӀехьагӀа вадар мара дац. ДӀахо-м амар-нахьи де дезаш, оагӀонаш тӀакхийра, оагӀув я из.